Ny anarako Rahantasoa Solange. Ampikambana mazava soa, fikambanana Voamamy mazava soa Tsaramandroso. Zanako 4 mianatra akagny Ambatondriahazare. Zaha tafiditra Voamamy tegna nahita tombontsoa aminazy. Satria ody malohaka zaha mbola tsy niditra azy tegna sahiragna be zany zaha amin'ny vola kofa sara. Lany zaha niditra Voamamy zaha tegna salama sara, asara satria kofa mandeha zany le firasagna vola nahita tombontsoa aminazy zany zaha. Tegna mbola fandrosoagna zany tamin'ny Voamamy niditra zany mutuelle. Tegna nirisky be zany zahay tamin'ny mutuelle satria tegna mahita tombontsoa aminazy. Niditra mutuelle zany nahazo carnet zahay mandeha agny. Homby akagny zany le carnet kofa hitanjareo niraisinjare zany zahay amin'ny carnet. Ny fagnotaniagna zareo homby akagny are mo amin'ny mutuelle zany kofa ambara zare zany le carnet zare fa tegna tsisy raha koragny aminazy fô afa misitrika fogna zany zare kofa ambara zare zany le carnet. Nisy fitoagna zany zare marary ary aretigny zany tsy hay lerany havianina Voasara na Maintany. Nandeha tagny zany zaha nandeha ho zanako tsy salama. Azon-tazogno nikoahaka azony sery. Ndesigny tagny namezanjare fanafody tsara, tsy nangalagna vola, carnet kofa naboaka zareo salama avy teo zaza. Raha tsisy te mutuelle mety afaka vola be zany zahay nandafy le raha tsy tokony havidy. Misy lerany zany le fidiram-bola. Tegna sahiragna be zany kofa sara tsisy vola. Maintany edy zany le raha voly mbala misy hely ake amin'igny edy vola mbala misy hely. Kofa sara tegna tsisy miaigny ndraiky mandafy raha tsy tokony havidy. Avy samborigny akoho havidy, samborigny drakidraky havidy kofa misy le raha manahiragna. Zany tegna nankasitrahagna mutuelle. Salama tegna mandeha l'hôpitaly tsy afaka vola aminazy. Tegna nahita fahasoavany be zany zaho.